Аневролог-реабилитолог Елизавета Конева лусура хацыркын Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭа аневрологиатә ҟәшаала. Ареанимациатә ҟәша даҭааит илзеиҭаҳәан ачымазцәа зырхьаауа, рыхәышәтәра шымҩаԥысуа. Иара убасгьы аҳақьым илыдылкылеит ацхыраара зҭаху апациентцәа. Иахьатәи сусура абжьгаратә ҟазшьа амоуп, лҳәеит лара. Ареспубликатә хәыҷтәы реабилитациаҿы акәзар, аҳақьым илыдылкылеит 10-ҩык инарзынаԥшуа, еиуеиԥшым ачымазара идыргәамҵуа ахәыҷқәа, аиҳаракгьы дара зымала изымныҟәо ареабилитациа ахыжьра зҭаху ракәын. Елизавета Конева илҳәеит лгәы ишаахәаз ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо ала ахәышәтәырҭа ахьеиқәыршәо. Лара ахәыҷқәа рчымазара ҭылҵаауан, аҳақьымцәа дрыҿцәажәон, аҭаацәа абжьгарақәа рылҭон. Иазгәалҭеит ахәыҷқәа иахәҭоу ацхыраара шроуа. Большое количество детей, которые нуждаются в реабилитационной помощи и поддержке, они её и в республике получают. Безусловно, нужны высокотехнологичные курсы реабилитации, вот, которые должны периодически проводиться этим детям, да. Вот, но в полном объёме помощь высококлассная, она есть, и я восхищена специалистами, которые работают. Александр Калеиџьан ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз имоуп. Аҳақьымцәеи аҭаацәеи ицхырааны ахәыҷы ишьапы дықәгыло дҟаларц азы аус идырулоит, алыҵшәа бзиагьы имоуп. Прям по тебе видно, что ты большой молодец, вот, что ты много занимаешься, и мне кажется, ты сможешь сам ходить на ходунках четырёхопорных. То есть без поддержки взрослых с двух сторон. Да, не быстро, но ты этого сможешь добиться, если над этим работать. Состояние у ребёнка очень прекрасное, как она нам сказала, как высказала. Самое главное сейчас убрать сколиоз. У нас в брусьях самостоятельно ходит, а так с поддержками. Вот, бывает то, что поддерживаем. Ну, дома тоже занимаемся. Ари ацентр аҿы аус зуа ареабилитологцәа ракәзар, ирҳәоит ас еиԥш зԥышәа ҳараку аҳақьымцәа ахьырҭаауа, рԥышәа ахьрымардо дара рзы акыр шаҵанакуа. Аспециалистцәа раара, рдырра ҳаилыркаара аҟынтә даараӡа ҳа ҳзыҳәан ҵакра ду амоуп, избанзар ари аус ҳара ҳус ҳнапы злаку, ҳус арҽеира аганахьала, аиӷьтәра аганахьала аума ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭоит. Убри аҟынтә нас иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абас еиԥш иҟоу аспециалистцәа раара, еиҿызкааз Аминистерство здравоохранения аганахьала. Урыс бызшәала уҳәозар, ҳтактика ведения абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа, убригьы ахәшьара ӷәӷәа алҭеит ҳәа назысҳәарц сҭахуп. Нас ҳара аспециалистцәа, уи сара сымацара сакәӡам, ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа аус рыдызуло, зегьы ҳара ҳаизаны абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа ирыхәҭоу азыӡбан убыс еиԥш иазааиуа специалистцәоуп ҳаргьы. Аневролог-реабилитолог Елизавета Конева илҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи дареи аимадара шрыбжьоу, аԥхьаҟагьы аԥышәа аимдаразы аусурақәа ишрыцҵахо. Фатима Гергиаԥҳа, Нарсоу Цулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.